Ba ndolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowela sula bunu bawenge di mala olanga o kalata Yoane bepasi mwaba mwemba mulonde mwaba na miba. Nde na di malangamo esele biso dilonge mudi mwalo basengane mukamwasu siba wase nomba mulombi na mitano o kalatasu. Mudi mwalo basengane mukamwasu siba wase diate na midi masu siba mudi mabwam siba siba kawe yasa gise mile mama suma bobe Panga kodi kumba pidi kola moka mangiledi. Edolisane wa Yehova nanikande o boleye biso tongane yalango odinala Yesu Kristo. Amen. Yohane mwaba mwemba mwaba na miba otene tila bena akwali nonika na mo aunge ya babo muudi mona babona binyo kasa mudi musangi. Amen. Bona tete na bona yeye. Yen yende eyemblani pepe ya mwenya mwa mudi musangi onyola bana baloba mwenya mwa mudi musangi onyola bana baloba mudi musangi monde mwelunge mudi mwaloba nde na mabola neno na dibenje na tenge no be nika ndi mwanga meno ponda yese ube mwemba na biso na uponda yese pe dibende Christian ponda yese pe dibende mbon bandolo o Yesu kapo kabunya ba mwatanu mudi mutengene osiba osibe ya bana baloba ojokwele bana baloba oleye babo onyakise babo nde na bola babo epolo olondise bebolo ba makaki meyala loba kasala mudi ditimbiso dititiso eyemeka kasa lalambo ndelende kasala mona janda na duke ya lao dibolise bebolo bena bebonisa bele onyolao onyola ni kapende ponde wo bebebolo bemabola nombo dibole so bia na bato bo bamawasa bebolo bo tongo ya na mianu mipepe olemse bana batete nde abandolo mudi musangi musibola be biso na diponge sinema mubola, mubola bende biso na bebolo bao belondisa be o malonge masu ebe o moto asunya tete ebe onje di ma bolano nini ka ebe so mbale olongela wana mba na nakasi Nde na na bolane pe o Kristo Yesu sangu. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala lunge. Onyola yene ya lawa abedi no biso. Onyola ebola mudi. Nde onyola etomasu to mweya mwasu okasa mweya na lisi kasi temo. Keto ebebolo ba ope besi mende jenene. Ebebolo ba obese nene te. Kedi titi mbonga iwiye. Ya. Wamomene o yambise nyayasu onyola mudimongo. Olia biso wasamo. Nde olia biso bolanemo. Na mabola wa masoma. Awanu petise wamomene. Odinala Yesu Kristo. Esele na mudimongo. E mubedungu. O nyola babowedi onyola bato babeboa mudimongo mubedungu. Onyola mikusa na bana banyuwe bongo mbedungu. Onyola bachaka fe baba msoloki. Dimongo mbedungu. Onyola baba nyongi nitengen. Ombuya mbia masu. Ate mudimongo mutimbe pete muledi. Muleda mwemba mongo. Mutimbe pete muledi. Muleda mwemba mongo. Odinala Yesu Kristo. Amen.